Membru Parlamentu Nasionál husu atu labele halo diskriminasaun iha prosesu rekrutamentu ba kadetes foun PNTL. Sesta-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati hato'o ba jornalista sira, liga ho preokupasaun públiku ne'ebé deskonfia mosu sistema familiarizmu iha prosesu rekrutamentu ba kadetes foun PNTL. Portantu, Timor-Leste hetan independénsia iha ruin no raan nia leten, nune'e tenke halo tratamentu ne'ebé justu ba timoroan hotu. Nune'e husu ba Komisaun Rekrutamentu tenke kumpre promesa ne'ebé sira promete ona, labele hamosu sistema familiarizmu ka diskriminasaun iha rekrutamentu ba kadetes foun PNTL. Kualkér prosesamentu ida, às vezes, iha duni mak komete irregularidade sira. Momentu rekrutamentu ne'e sira promete hira. Segunda parte, promete hira, mas agora 400 fali. Ida-ne'e mós sei kestaun ida ne'ebé sira responsavel sira-ne'e tenke responde. Públiku fali hanesan ne'e, derrepente fali hanesan ne'e, tenke iha esplikasaun. Esplikasaun ne'e mak tenke legál, konforme normas ne'ebé iha, para depois ema, ita-nia sosiedade bele simu. Karik iha duni katak komandante nia oan sira de'it ne'e ladún di'ak. Iha fali ne'e diskriminasaun. Ita tenke hatene tuir katak ita kuandu hala'o buat ruma iha Timor ne'e, Timor. Timor ne'e, ita ohin loron hetan ukun rasik an, lori ema nia ruin ho raan, ema nia terus. Ruin ho raan mate terus sira-ne'e, ita bele bolu dehan katak suatu penanaman modal. Bele, Konstituisaun ita-nian, ita ko'alia kona-ba Estadu Direitu Demokrátiku, direitu hanesan e tudo mais. Maibé, demokrasia kuandu la iha justisa, ne'e ita sai fali tirania, tan saida. Ita-nia rai ne'e ita labele konfunde ho konflitu sira be uluk mosu iha, nasaun Áfrika do Sul. Ne'ebé, la'ós halo diskriminasaun, mas ita hotu-hotu tenke hatene an. Ha'u ne'e, labele dehan katak, oh, ha'u mós timoroan, direitu hanesan, loos, direitu hanesan, direitu hanesan, dalam ó-nia partisipasaun ne'e, ó ko'alia ó-nia direitu. No tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, rekrutamentu ba kadetes foun PNTL ne'e mosu sistema familiarizmu, tanba deskonfia superiór PNTL nia oan okupa númeru ki'ik iha lista ne'ebé anúnsiu. Antes ne'e, membru polísia balun ninia oan submete dokumentu sein iha diploma sekundáriu, balun hakat ba teste médiku, mezmu iha teste fíziku hasoru difikuldade, no iha kandidatu ida moris iha tinan 1995, maibé hetan aprovadu. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.